Jotonon khulum ka ani channel ro kai tabung norok ani channel no takpan subscribe khlaiya ko ka subscribe khlai ready ang katal job advertisement tai online information related videos sana ga fadi tini kaisa katal job notification alayena o notification kai NIT ni NIT Agartala nubuka tiri jaka donor video no paitha joroti nai tongdi kam kai semana bake ga fadi notification official notification alayena o notification ta amuri jaka Mocha official notification or notification rajakhanai di National Institute of Technology Agartala tirprani bakhakti rijaka or notification rajakhanai di 10 tarik June 2022 gangkai omo notification kai written test ni bagai naidi direct requirement to the post gangkai pharmacist tongo SAS assistant tongo library tongo the information assistant mo NIT Agartala o talangjaknai okay oro shortlisted candidate roni tikhlaijaka bumung tikhlaijaka tei ang ani o video ni paithago ang dirwana nor video no paithak jorate nai tongdi ge o jaga o sajaka naidi 10 tarik ong July ni 10 tarik Sunday klaio 10:30 simi 12:30 PM jora exam ngai gangka oro sajaka norok ni download khlainai ni admit card angkai norok ni mail o hayakai through SMS te norok je shortlisted candidate bumung tongmai mani norok ni email hayakai number o thangnai angkai oro sajaka jaga angkai bo jaga o written test ngai angkai abo admit card no mention khlaijak tongnai hini oro saka angkai norok tomung no apply khlai tongkha angkai norok o post ni bagai norok o video ni description o thangai o PDF no download khlainai di tai shortlisted candidate no bo download khlainai di gangkai o jaga o gangkai shortlisted candidate rong ni bumung norok tomung no apply khlai tongkha gangkai o PDF no bangani description o rirnai norok download khlai thangai kahamkai nai di norok ni bumung da tong garo je bumung tongnai rong ni simise oro admit card ni bagai email o thangai message rok angka o jaga o naidi oro angka pharmacist ni bagai omo angka oro haike tongo serial number name of the post gender category tongo omo haike rijak tongo omo National Institute of Technology Agartala omo kai shortlisted candidate tongni bumung garo bumung tongkai simi se norok ni email o norok ni admit card thangai ke admit card o jaga tongnai po jaga o norok ni exam ngai obo July ni 10 tarik ongni exam angkai norok tomung no apply khlai tongkha angkai norok NIT ni bagai je post tongma norok pharmacy tongo SAS assistant library rogo apply khlai tongkha angkai norok an video ni description o PDF manana je shortlisted candidate tai exam date ni je notification manana dor a notification o thangai download khlai taisa kamkai pori nadi ge tomung norok o video ni bagai confusion tongkha angkai norok sungdi comment khlai ti angkai norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya ko angkai subscribe khlai ready ang omo haino katal job advertisement tai online information related videos namo angkai tenin bagai am sunong situ jotono no bye